Whakapapatu ka inga malo takoto kātaki. Ko te komilongo a tātou I te waha ani e tō whakatahi pēr mō meresete ka pi kilama, palalau tā whito o uhinga pēr mō te mauhinga o te ngāu a te whawhine langiaki I te mauri I whakakoro. Meresete ka pi kilama urua ki pēa o whakamalo atu. Malo I ato mauri mo tau kātaki pēr mō te mao malolo pē whukia e te ahone. I whoki, malo soana se au I a kātaki mo te mao o te mauri te pongopongi ani. Meresete kua mahino ki te kāinga e mamata pēr mō whangono mai, ko koe nei e ke langiaki I te kolo aini o utufua. E whera lake ke whakamahino mai a te mauhinga o te ngāu e a te whawhine langiaki I a tawha o te pule kolo, ki te haha I whawhine o te kolo. Malo soana, o uhinga mo te poto ani o te langiaki, molko he ki ngāu whuke e tō uipe whi maari e. Ka e maua whuke ki tato e poto whuki mo mauni whakakau lelei, ki te tokoni ki te poto ani o te pule koro. Ko te ala ia te ungau e whiarake ke whakamahino mai ki a mātou, ne e ke whakatūtu e koe, whakatahi pēr mo te haha I whawhine ani o te kolo utufua e ke taki ki ai. Urua ki whuke ki ta ngāu ki te tahi ko ngā mama whatawhito o te u whanau I ani ki ta ako oi, pēr lua le whuke ko ki ta hao mai ki si u haha I lalahi e ia whuke te u whae lalahi angea ki ta lurangia ki whuke ki ai. Pēr ko te urua ki ngāu e pēne mo te u whae taki whuke o ani lane e whai mai te kua hira tu tau ki ai e lua pe tolu, ko si I whai ngai o te o he aahi. Pēne whewhe e pē meresete ia te aluanga pēr mo te whakahoko te whakatūtu o te aahi aia. Ko te konga soana e whelongo I mo whoki ia mātou hange pēr mo te pule koro whoki e ia mo ku tuanga ane tangata e kau ki te konga ani o whai ngai pē ki te haai whawhinei tamatou tahi whono. Whai te haha I tangata aia, whai mātou whawhine o whai ngai pē whoki, pe kohe konga e wheala, mo te temi. Pe kohe konga e wheala, pe kohe konga e koona kotona lau pē whoki ka e ne lahi pē te haha I whawhine ne muri ki te tonu aia. Ne ko te tai whawhine whoki ani o mātou laia, ne hangeia ne te whoki ke whakaape ape lua ia te ka ko te kore whoki ke whai ngai pē. He ia ihi a nātou I more popoto I te lalanga. Ka e whai ngai pē te o konga aia pe e lua tolu kua whaeaunga ia te konga aia e whai ngai o te aahi. Iyo. I tōna uhinga la meresete hange ia mo a te whai o te whono a te pule kolo pēr mo te kāinga kātou te kolo. E ia pē mua tana ki I whelongo I kehe pēr mo koutou ani ko te ulangiaki. Ko I ai soana e whai mo te whelongo I kehe ia a te pule kolo mo mātou langiaki. Pē hoki osi lewa aia, pē hoki tuku I whalewa ke he whono whakatahi, o whakasiosio whakatahi lewa I te konga aia. Ia. Pe ka hako lewa I te whono whakakolo ko te temi whea ai e wheala ke lea I te langiaki whawhine meresete. E pe te temi o te whono, e whakawawa mai pe mo ka e ki ta sio e fo e ta whitolai te konga ani ko he whakahaha o he konga ko whakatuutu lewa ki te haha I whawhine. He ko te nofo mahani mai whoki a soana, he u whono whei whoki a whakakoro. E tō oro pe whoki tātou whawhine o ui whoki te kupu whakawharani ani pour la présence. Ka e mahani whokia, ko te hae tangata pe ia e palalau. E ko awani na amuri whono mai fualoa mai pe I te kei e wā pe whoki pe amore fualoa pe o ka kumai ia ki te temine. Ka kua atalewa te temine, he kua wheara, he kua e te upure karasi, kua e ia lewa te temi e tuku mai ia pe ia he u whakakaukau a te pure karasi whawhine. Ke tukua ke te rorotonga o te whono ai. Iyo. I te temi ani kua ke no whaerewa ki te tuulanga ngāwe aia o te langia ki whawhine o ke whakatātu la ki te temine ke e vai mahino mai e ke tau aru peo kau o muri te uwhono whakakolo. Kei tātau ia te aruanga pēr mo te whai o te whatongia te whawhine, te temi aia pēr mo te temi ani. Se kua ko te whehui mauhinga whoki, ko te ui aia ki te pe kei tātau ia te whatongia, ko te potu anik pe kei tatau ia te uhange, ia te hoholo. Ko te uwhono ia kei tahitahinga whuki te kua, kei tahitahinga whuki tahi whawhine ia fo o ani kei hifo e whuki si uwhono. Ko mātou pe ani kua ka matalau le whuki te mine kua whine mātua, kei oro e whuki te uwhono. Ka ko te ui a ke tu whaki te ulongo, hange la ko koe tonu ke he horo I te ahone, e arutu pe he whakahatu ia ka koe longo ne mure ke kau te whono, ka whai mai pe te konga ai soana. Ka ko te ui a ki te maranga whono, ke te kua tahitahinga o te tai whawhine ia ani o te temi ke hifo e whuki te whono. Peka hange la ko te hoholo ka whai atu e tōhala mai te potu ani o te whakalongo, pe tō pe whakilewai pe mo koe ai e langiaki. Ko I ai soana.
Ka whai te whuki ae tō tonu e ia heki mo e whara whuki la mo a te purekarasi na whamoa ia. Pe ena whakato ia te pēmo e te konga aia hoki whakasio sio angalewa ki muri a tona ia tona pe ke mau mai whuki he konga ke to e mai pe whukau na whamoa ia o hinga mo te konga aia ani ne kua ki ta. He ko te ukonga ta white whuki la aia ka hako mai hina mea. E tonu whukake ki ta pule ake ki ta te purekarasi ta white whuki te mea te konga ani ko te hohoro. Ka noa mai ia te ia ki ta whakalongo. Pe e mao whukake ki ta whekumi kita. Ka e ko ia pe whuki ae uia tūsoana. Kumi pe whuki ke mau te nofo ailo te whare te umau. Me se te ke whakamo ni mai ia te nofo te pulekolo i te mauri whakakolo. Ka mole ia e mao pe ia ke ia hona u tokoni hangela ko koutou ani ko te ulangi aki. Mai te ulangi aki whawhine ki te ulangi aki tangata o tokoni ki ai ki te whau te mauri whakawhenua ai o te kolo. Ei, e maua e ke ho pulekolo tangata, ho pulekolo purekarasi whawhine. Ke tokoni ki te whahai ani o te pulekolo, pa ka ai whai a te whukia e whelongo i le leitu mau i te pulekolo mo te purekarasi tangata mo whawhine. Pa e au amanaki au e haere le leitu mau i te ukonga i aia. Ka pā whukila ia e whai pe i tokotahi e te pulekolo ana u whakakaukau tokotahi. Pa ke whea i whukila. Hata tau oro atu o whakatahi atu mo te purekarasi tangata, purekarasi whawhine. Ka hei ki ma tau paralau whakatahi ki te ukonga ai. Ko te ukonga ai a whakaamuta whito. Ke whakahoko tu mau. Whelongo tu mau te purekolo mo tana o purekarasi tangata mo whawhine. O whakatuutu ia he whakakaukau la ai kua manatuki ai. Ke ma tau tahi ki he whakakaukau pe ma tau muri ai. Pe ia he tahi tokonianga ki te whakakaukau ai mo ka tahi tu mau i te purekolo mo ana purekarasi e haelele pe te konga furi. Iyo. Pe ka hangela e puri folau i te purekolo e kua whakawhalala mai pe lewa i te hoko atu o te mauri a te kolo ki te ulangi aki. I te ulangi aki ta whito ia nao ani tangata e hoki kofisio i whope lewa te purekarasi tangata e ia he konga e ama aunga ki ai te purekarasi whawhine pa mai pe nao ke whai pe heki whelongoi. Iyo. Whakamalo lahi atu mere sete koe ni kua mahino mai pe ia te ukonga furi e whera ke vai mai o hinga pe mo te mauhinga te whawhine langia ki te mauri whakakolo kai au tuku atu lewa nai e pehina au kupu whakaosi e ke whia tuku ange pe ke ana toko te ka inga mamata pe mo whangono mai o hinga e pe mo te hoko atu te whai o te whatongia. Malo ia soana. Ko ia pe ia e whai atu pe ia te tokonia mo he o hinga mo te konga ani e kua whehe mai ko e soana. He ko te ukonga mauhinga ia. Pea mo te temi whuki ko ia pe ai kore atu pe whukia ki si hai whawhine o te temi au ilo i e more ko ia te temi. Ka e ke mau pe ko ia te loto lele i tu mau mo fia whai ki ata tau konga. Pa whai ngā fua pe ia ke a ko ia te potu furi he au ilo ia ko te temi whuki ani ke lahi te uwhae tu puranga. Ke i tokanga mua whukia ki si ana tau uki i whanau he ke liliki. Amsia whukila hangela ki te oku potu kua lalahi a ku whanau e moni e te umokopuna. Ka kua toi lalahi pe whukila e mo te umokopuna. He ko te ukonga pe ia ai hange au ilo e tōtoa si upotu whakalongo. Ko te kei lahi a te uwhae kei nofo mo ana tau uki whanau kei liliki. Whakamalo lahi atu mere sete pe ke manu ia pe te aruanga pe mo te hoko atu tau ngā ue ia tawha ani o Eva Muni ilo ai. Ko nā la ka inga whakatahi mo mātou te lakanga ani ia te katoa o te kumilongo ne whakahoko mai ia ki te potu ani o mere sete kapi ki lama pe kumatou o whātu.